vha iseswo. Kha ri a mu ṅwatule hezwo zwithu a mu fhe 5000 ya nga murahu. Hai, matshelo ndi khou vha ḓo vhona ndi tshi vho vhuya nga ingi ḓo vha ndi si tshena zwo mukala wanga. Ende a vhudze na hoyo omotoso ane a sokou ṱwa khou mu sendela dzi SMS nga madekwana ro eḓela. Ri ḓo kona no to eḓela riṋe. Anga dovhi mukala wanga ndi khou humbela 2000 Ongoza ndi zwi ndi zwi 5000 ndi zwi 5000 zwa mini ro tshaya. Ndi songo amba zwa 5000 taxi ro tshaya. Wa songo nyanga uri bora ti. Riṋe ri ka zwashu vha vha vha. Ndi nga wana 5000 Ri ka zwashu riṋe mara. Vhone vha tovha vha sina mufunani naye. A vha na love vhone Ndo na. dzula na nnyi? Hai. Hafha murahu ndo dzula na nnyi? E vhone. Riṋe ri honeymoon ri afha ti. Vha songo nyanga u ta- uri- vha songo nyanga uri bora. Vha songo dzhenelela kha mutakalo wa vho riṋe ti. Heyi ndi thekhisi ya muṅwe na muṅwe. Zwino kha ri vha na thaidzo na lufuno lwashu. A vha to amba. Nṋe ndi sa tou renga goloi ya ṱanga. Hai, ri khou funa zwezwo. Baby kha mphe 10000 iḽa. Ene wa khou tambela nṱha nga 10000 na. U nyori afha thekhisini upfi ndi khou ḽiwa na. Eh, hafhu ah, Kha ri 10 randa ma ndi ḓo zwi ḓivha zwa uri o engedza mazero nga nṱha. Kha ri 10. Ndi tou vha na tshelede. mara baby Ndo vhone. kha mphe ha 10 randa. Tou vha na tshelede. Vhone wa tshi nga vha na thaidzo na nṋe na. Ko pfa ni khou amba na zwa dzi thaidzo na mini afho. Tsha thabali. Muṅwe na muṅwe afha fhethu kha ḓi khou u Ndo tshilela. ṋamela taxi na nga tshelede yo shothaho ndi khou amba zwa 3000. Vha songo vhilaela u ḓo vha badetshela muthu wanga. A thi na tshelede yo badetshela vhathu kana. O ḓowela u tsa shavha. Oh, ngori nṋe sina O ḓowela u tsa shavha o guma. Ri ḓo tsa ni vhilimedzo swikela nṋe nda dzula hone.